Div je silni konje upregnuo, brze konje bronzonoge svoje, hitro letne što im se vijore, duge grive od čistoga zlata. U zlato je optočeni dive, zlatnim bičem vitla ispletenim, pa na kola on naskoči svoja, oba konja u trg potjerao. Voljno konji odmah poletješe, po sredini oni pohitaše, među zemljom i zvjezdanim nebom. Kad je stigo na vrh gore ide, majke zvijeri pune izvorišta, gdje mu stoji na vrhu gargaru, svetilište i oltar kađeni. Tu je otac bogova i ljudi, svoje konje divne ustavio, ispregao odmah iz zaprege, u maglu ih gustu obavio, pa zasjede divna vjence gorske. Blistajući od dike i slave, gleda ozgo put trojanskog grada i pod njime put ahejskih lađa. A kada je sunce dosegnulo do sredine svoda nebeskoga, mjerila je otac raširio, terazije od čistoga zlata, dva usuda na njih položio, dva usuda crna i pogubna, jedan za Trojance konjokrote, drugi za Ahejce bronzoruhe. Trže dive kantar po sredini, Ahejcima sudba pretegnula, crni usud Ahejcima tada zasjede na hranodavku zemlju, a trojanski usud se uzleti, pa se vinu nebu širokome. Divca ide tad zagrmi silno, pa zavitla on plamenu munju, grom udari sred ahejske vojske. Kada Ahejci videše znamenje, stresoše se koliko ih ima i sablasni užas ih dočepa.